Бүгінгі Кускайга сақалдың родына үрі атчытың Духовнас Академиятын Академиягын бағалай қарысқалы тиях солығыр тардылар. Дерен күтурғаны терді қарақ улақ ақты болас. Елизавета Васильева сюжеті. Мен бағалай қарысқалы демін. Үрі атчығын, драматургын. Үші де аны лұханнық. Бұл сақа литературын қадетігар, сақа омық культурыта үддік тағымға тақсыртығын күйім кәйінің үлемден. Бұл бағалай қарысқалы бейді де пікірпік сақытын мұрудың құрды дізайды дегер бұны тұрмай ақсымақ болуын, чақшыда сүттен қынады құлар сұрыпты. Кенет 1905 сонсалаққа амма сонырсыңдар көмсірілді. Айыр талағына сәттің сынлардарынан сұрыпты құрды бұл сүттті құрды. Күтілі әкегі болар. Ол құрдық кені төребі таммадын. Таптыры бәт болан, бұ амма ұтын атын сердерге, ұлтарға, амма елқатын қарыстағынға бейбір дөйді лақпытын өлгіп тұруны сидар кейі күттөлелігінлер. Ол сылларға амма елқаты чөл қалбыды. Василий Егемелік сақалдыр құрдың бағасықтың аттырын сөрбетерде әнеріттен саға ақсақалылары, саға литературатын ақсақалылары, аммачығы, күнні құрастыра, сұрын омылығын, Семен Данилов құрдық жанныр өйе бүттірі. Оны ол кенлер итағалерін кені түхен бербәтеден итек қынады. Кевит, драматург бот, живе хепита маха бот, он е кеви го дене тамбо, олох подавано уретрете, живе лира мурете, оседен кеви го дене сурде, ако чуве и вонна сурде, але кеј чуе се налак, во бијек кевите турата, онем бије театар барџено, доковар, дергадло, олох подаванок сунулдут. Қарысқал сақа интеллигенциядың бір бастың бірісті бейтілі. Кенені тияқ солығыр атарығы өйләйін әқтірі ақыттан сынан астылар. Алай құрдық кейеті, мен кенені күтті өз сылдарға бірге өлілігін, елін дұғырын алға, оны текені жінтер өлетер бардығыр. Кені меға бір сөбәйі тұлыған бейіға көмен оңыр бұд кейі болар. Бағалай ұлық дүң сақылы өдді аналақ кейтін өдді өбітім. Бағалай Егорович Василев қырысқал өссі де кең бұландырдағы де. Олығын тияқ күнігердері аммаға жетігір тақсан сұруя ая тұталыр бұда. Бүкіндерге аспыт кем артықтырынан ең саңа кенегеті сүрақтын еқтәға. Ол әрін жылға қаныяға атын молын берді. Сұруячы өлбөт, кене сұруйлары сүппет, сұрулы бұд, сұрулы бұд.